tercera acampada del año. Sí, tu tercera acampada. Claro. Ah, bueno. La tuya es la primera. La primera. Raúl. Nosotros está cargando Para las fogatas. la tercera acampada del año. Sí, tu tercera acampada. Claro. Ah, bueno. La tuya es la primera. La primera. Desde hace mucho. Bueno, no. En la montaña es la primera. La montaña es la primera. La montaña Porque yo he tercera. acampado es en playa. Sí, en Cuyaba. Ay, ya va para allá, muchacho. No, bueno, pero esto no es como muy grueso. Está... La primera fogata. Pero usted no tiene. Sí, hazlo con hacha, eso no se así con charapa. Ese me enseñó. Tú le parece loco el pollo. Eso es por una fogata. Una fogata. Lleva una en las manos, mira, ¿ves? Y el único que llévense ese. Sin palo. Ajá. Esto es yesca, hoy se rea. Ok. Cuando vaya acá para otro lado, siempre mantén yesca esta. Es bueno. Es positivo eso. Rumbo a la quebrada. Mira, este es guaritoto, ¿ves? Mira, ¿ves?